يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ТӀаккха дакъийца нах дӀаболхача хана къамаьлаш дар вообще оаз айяр. Е Даьла хьехаварца, е Даьла хьехавар доацача хӀаманца. Нагахьа санна Даьла хьехаварца къамаьл ма де яхаш хилча, тӀаккха кхыча хӀаманца хӀаьта а къамаьл ма де яха маӀан ма дий цун. ХӀана аьлча, Даьла хьехаварал дикагӀа хӀама дий, цига ма хьехаве йоах. Хьай дагахь хьоахаве, пожалуйста, но чӀоагӀа оазанца ма хьоахаве. ХӀана аьлча, иштта хьаденад из. Пайхамара иштта бийхкаб нах. Пайхамара асхьабаша иштта бийхкаб, салафаша иштта дӀабийхкаб. ТӀехьа доладеннад из, из Даьла хьехаварца оаз айяр. Из сенна доладаьд? Кхы из дӀа, цун бахьан, цун никъ болабе хьажача, поздний мутааххирун, тӀехьа баьхка дийшача наха, цар шоаш хьайоах из. Наха къамаьлаш де болабенна Даьла, царга из къамаьл ца дайта даьд из йоах. Но из нийса мичад? Цар иджтихӀад даьд. Шоай иджтихӀадаца, е хӀама соцадергда вай аьнна даь хӀама да из. Но хӀана аьлча, цхьа харц хӀама дӀадаккха, кхы, масала, суннат доацаш дола хӀама, бидӀат долаш дола хӀама арадаьккха, цунца мишта доаккх? Цудухьа пайхамара асхьабаша фу деш хиннад? ДӀатӀавахе, из саг човхавеш хиннав, из саг соцавеш хиннав. Всё, иштта дӀададда-кх из. Иштта дӀадаккха деза, харц хӀама иштта дӀадаккха деза. Пайхамаро ца даь хӀама арадаьккха дӀа ца доаккхаш. Хьал, Ибн Ӏумара цхьан дийнахьа дакъийца дӀаболхаш хиннаб ераш, цхьа саг хиннав, пайхамара асхьабех ва, табиӀинех саг хиннав из. Цо аьлар йоах: «استغفروا لأخيكم», пайхамар венначул тӀехьа хинна хӀама да ер. Ибн Ӏумар, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь ва, пайхамара сподвижник ва. Из ва Ӏумар ва. Шоай вешийна «استغفروا لأخيكم» аьнна, цӀагӀа техад цо, цкъа а шозза а. Цу наха шоай вешийна гешт дар дехалаш аьнна. فقال ابن عمر, из дӀатӀаваха аьлар цунга йоах: «لا غفر الله لك, Дала гешт ма долда хьона». ЧӀоагӀа дий? Хьал, фуд цо аьннар? Шоай вешийна гешт дар деха, цӀагӀа техад цо. ДӀатӀаваха, Дала гешт ма долда хьона, аьннад Ибн Ӏумара. ХӀана? ХӀана аьлча, иштта чӀоагӀа пайхамара суннат лорадеш хиннад цо. Иштта чӀоагӀа керда арадаьккха хӀама, сунната духьал долаш дола бидӀаташта инкарло еш хиннай цар. ДӀаводача хана уйла е еза ший валарах. ХӀана аьлча, из моттиг тхьовра вай наькъа хьалха вай боккхагӀа бола дийшача наха цхьанне оалар йоах: саг дӀавелла чу, шоаш чубоагӀача хана, массахана вай чу ухаш хургдац. То есть цкъа вай дӀаболла, вай дӀадолла гӀоргба цига нах, вай цига дусаргда, вай дӀадехка нах чубоагӀаргба, яха маӀан да цун. Из дагадоха деза саго, Даьллахь, массахана со чу ухаш хургдац. Е ди сога да деза. Из ди хала ди да шоана. ВаллахӀи, чӀоагӀа хала ди ма да из. Укх дунен чура саг дӀаараваьнна, ахарте дӀачуваха, первый мархьалат я из, первый станци я из. Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна, цу каша тӀа Ӏодхьажа, модж тӀоаделлалца хийла велхар йоах. Сол чӀоагӀа хӀана велх хьо? Ялсмале, жожагӀате хьоахайича, къематди хьоадича, сол чӀоагӀа хьона цхьа асар хулаш мича гу хьона, именно каша юхе хӀана хул хьона е асар аьлча, эггара хьалхара мархьалат, эггара хьалхара фусам ер я, укх дунен чура саг араваьлча. Укхунга хьежжа хургда юхе дисар тӀехьа тӀадоагӀар. Ер дика дале, тӀехьара дар дика хургда, ахарте дика хургда, махьшаре дика хургья. Ер во дале, тӀехьара дар цунга хьежжа хургда. Цудухьа велх со, оалар йоах Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна. Цудухьа уйла е еза. Цхьаькха нах йоах Нававес: «واعلم», хьона халахь йоах, «أن الصواب المختار», харжа нийса долаш дар фуд аьлча, Азкарашкахь йоах цо, цунна тара къамаьл, Шархьул-МухӀаззабагахь йоах цо, Дала къахетам болба цох. «ما كان عليه السلف رضي الله عنهم». Нийса дар фуд хой хьона йоах, салафаша шийна тӀехьа хинна хӀама да. «السكوت في حال السير مع الجنازة». Дакъийца нах дӀаболхача хана къамаьл ца дар. Оаз ца айяр, из да хьона йоах цо нийса дар. «فلا يرفع صوتا», оаз айергьяц саго, «بقراءة ولا ذكر ولا غير ذلك». Е Къуръан дешарца, е Даьла хьехаварца, е кхыча хӀаманца. А если Даьла хьехаварца йист ма хила яхе, даьсса къамаьлаца йистхилар мишта да тӀаккха? А? Дакъийца дӀаводача хана. «والحكمة فيه ظاهرة». Бахьан фуд цун йоах, бахьан ховш да йоах цо. Цун бахьан иштта хӀана да из йоах. Это понятно, это очевидно йоах цо. Фуд из? «وهي أنه أسكن لخاطره». Потому что из оаз ца айяр цун дега дукха, цун уйлана дукха тем беш да из, дукха сконцентрироваться де Ӏоштадергда цун йоах уйла е. «وأجمع لفكره», ший цун уйла дика гулъеш хургья из. «فيما يتعلق بالجنازة», цо валарца, цу дакъаца, цу веннача сагаца хоттаденна долаш долча хӀамангахь. «وهو المطلوب في هذا الحال». Цу мо метташка хила дезар из да, къамаьл ца дари, оаз ца айяри, е Даьла хьехаварца, е Къуръанца, е цхьаккха хӀаманца, валаргахь уйла яри, ший ахартангахь уйла яри, цу саго бихьа никъ, ше бахьа безаш бола никъ а, из моттиг я из. «فهذا هو الحق», бакъдар из да хьона, йоах Нававес, нийсдар ер да хьона. «ولا تغترن بكثرة من يخالفه». цунна духьале йолаш болаш бола нах дукха хиннабар яхаш Ӏеха ма лелахь. Дукха нах укхунна духьале йора яхаш, кхыча беса леладора яхаш, цунца Ӏеха ма лелахь, ай, укх массане иштта ма леладой, леладайта, леладайта. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.